Bonswar e byenveni pour en lot progranm Tet a Tet. Tanto nou annan avek nou Gustave de Comarmond, ki nou pou demann li antan ki en sitwayen, ki mannyer i santi li dan sa pei. Gustave, bonswar e byenveni pour partisip ek nou. Bonswar. Gustave, ou en koup, ou'n marye, ou annan zanfan. Eski ou santi ou an sekirite dan nou pei e fyer en sitwayen? Bon, bonswar Msye Dofe, bonswar tou dimoun dan lakour. Personnelman, e la mon pe koz konman, parey ou'n dir, mon pe koz konman Gustave, en per de fanmir. Non, mon pa santi mwan an sekirite pour diferan rezon. Premyerman, lo kote bann ka vol ki pe pase, ki mon santi ki mon pa kapab viv byen, mon pa kapab, like, enjoy mon propriyete, mon keksoz ki mon travay dir pour gannyen, mon fer bokou sakrifis. Akoz parey nou pe vwar, sirtou dernyerman, sa bann seri vol, nepli zis ek lakaz prezan, ler ou dir ou a met ou burglar bars, ou a met ou alarm, ou a met ou CCTV, everything. Prezan i al dan ou loto deor. Konmsi ou pe rode, what's next? Ou konnen, eski nou vin parey lezot pei, parey tou dernyerman mon pe war bann clips Sid Afrik, ki zot poste lo diferan landrwa Sid Afrik, kot ou pe marse dan lavil, sou senn, ou ganny anrase, ou sak i ganny anrase ek ou. Eski nou pe diriz ver sa semen? E mon lenkyetid se posibleman wi. Akoz mon dir sa, se petet ler mon regard en pe sa tolerans, sa tolerans ki nou annan anver sa bann kriminel, sirtou bann voler. Be, ou tre vokal kont voler, droger e lapolis, me akoz nou pa koz lo reseler? Mon pa konnen akoz ki reseler pa pe ganny, mon servi sa mo, ase lenportans parey voler. Akoz dir ou, zis parey drog, zis parey vol, si napa demand, napa supply. Akoz sa bann dimoun ki pe vole, i bezwen annan dimoun ki pe aste. Pa kapab zis zot anvi zis pran keksoz, stock up, zot bezwen pe ganny keksoz avek. Me mon pa tro okouran lalwa reseler, ou tande pour dir reseler equally guilty. Be mon pa tro tann byen byen, sirtou ler mon tann bann rapor, petet lapolis i raporte, bann lezot keksoz ki ou lir, bann santans ganny pase. Mon pa tro war tel dimoun in ganny kondannen tel kantite lannen, mwan, pour aksepte keksoz vole. Ou pou war lanfaz i plis lo sa ki'n vole, kas lakaz e vole, sa ki'n fer vini drog, sa ki pe trafik dan drog. Mon pa pe war sa. Si la mon krwar nou devret pe met plis lanfaz lo la. I bokou keksoz sa, i bokou keksoz isi dan nou pei ki nou war bokou lo papye. Me bokou keksoz ki'n ganny ekri, bokou lalwa i la, bokou prosedir, regilasyon, me nou problenm se enplimantasyon, Msye Dofe. Ou war? I kantite landrwa, i kantite legzanp, nou'n tann, par egzanp, si nou pran lo kote droger. Ou tann dernyen fwa, nou ti fer sezisman zot asset, ok? Seizure of assets. Ti'n konmanse. Mon ti'n konmanse, mon rapel mon ti war en lakonpannyen car, bann loto ki ti'n ganny pran, epi ti auction, swa ti met lo tender. Me i annan plizyer ka ankor, zot ki, bann dimoun ki ou konnen i pa travay. Mwan sa ki mon konfize, mon ebete par ler, ou konn serten dimoun ki pa travay li. Ok, i pa travay. Oubyen son madanm i dan en lanplwa, si son madanm pe travay, li pa travay, si marsaye. Selman li menm li, mon pa zalou keksoz dimoun. Me dan pli gro loto, pa zis en, me de, i annan bato, i annan biznes, i monte desann. Konmsi be sa, i pa en red flag pour lazans, par egzanp, bann lazans, la, mon annan zis ANB. Depi lepok Adams, NDEA, lezot. E sa bann dimoun ankor la, zot, en. Trwa lazans in sanze. Sa bann boug ankor pe fer zot biznes. E mon wonder, be, sa bann lazans pa konnen? Ki mannyer tou Seselwa i konnen? Tou sa zot dir nou pe vin devan. Nou pa kapab vin devan. Akoz sa, the feeling ki ou gannyen, e ler ou krwar, be bizar bann lazans pe travay ek sa bann boug. Ki mannyer tou Seselwa nou okouran, zis zot. Ou war? E par egzanp, mon'n pas 2 an La Digue, ti annan bann travay ki mon ti pe fer, anmenmtan ti annan en pti biznes ki mon ti pe run. E laba, nou pa kapab kasyet ki La Digue i annan bokou problenm drog, i bokou. E i fasil pour drog antre La Digue. Me mwan, mon 2 an ki mon'n laba, mon'n vwar serten loopholes, mon'n obzerve serten keksoz. La Digue ou annan letan pour fer tou keksoz. Pa parey Mahé kot ou busy, pe run around. Be ler mon ti konmanse konman en sitwayen pour dir, OK, mon a fer mon par, mon pa zis asize sit back pour dir, be OK. Annou pa konsantre zefor zis lo lasose, zis pour, sirtou, parey mon dir ou, i ti en zafer get en dimoun son limaz, sa ki ti danzere. Bann dimoun dreadlocks ki debarke sorti Praslin, i vann Mahé, then ti konn son koud, zot ti sak, la ou war bann lazans i vini, atrap zot, menn zot obor jeep, met dan jeep, al kot, laba kot zot stasyon, al fouye. Apre zot ganny large zot. Mon, be mwan defwa mon demande, be akoz pe target zis sa bann dimoun? Napa nanryen lo zot. Mon war lezot ki pase. Zot briefcase, bann lot. Be si ou pe fer at random, en test at random. Pick at random, ti kapab mwan, ou pick mwan, ou ki fouy lo mwan, ou pick en madanm, ou pick en lot, i pa zis zonm ki mars ek drog, i annan madanm. I annan paran ki servi zanfan osi. Nou'n war dan lepase. So, mon ti konmanse, aswar ti annan serten aktivite ki mon ti war pe deroule, ti annan bann landrwa kot mon ti war bann lazan pe frekant bann dimoun ki Digwa ti dir ou be sa i ladan, prezan mon ti war en keksoz drol. So, mon call sef. Mon raporte, be annou get en kou sitiasyon la. Be apre mon war sitiasyon i reverse. Ou konpran? Ki prezan mon travayer ki ti pe fer mon travay, ases mon komisyon bato, be la tou keksoz ki pe vini la ou non, bann la pe fouye prezan. Mon dir, kwa? Wi, prezan ler mon call sa msye, mon dir, be ki pe arive konmsi akoz mon pe raporte ou konmkwa pour dir ou be get isi, get laba, prezan konmsi ou pe entimid mwan? Be epi ki mon fer, Msye Dofe? Mon kill back. Ou konpran? Ou kill an aryer prezan akoz ou like, an dezord pe ouver mon package, ou pe met keksoz ladan pour dir, ou ferm ou labous, sa ki ou pe war, reste trankil. I sa persepsyon ki mon krwar piblik. Kanmenm parler ou tann ofer reward, vin devan donn lenformasyon, se nou pti. Nou per, I mean, dimoun i per pour vin donn lenformasyon, per pour koze, akoz pa konnen ki ou pe koze. Ou war? Confidentiality in fini, i pa fasil. Nou annan bann ka kot lapolis pe ofer rekonpans, be dimoun pa pe vini devan. Pourtan nou tou nou bezwen sa larzan, nou konnen sa 100 000, sa 50 000 ti pou ed nou dan en fason. Be ou pa kapab mazinen pour dir, taler mon al perdi mon lavi. E sa ki nou bezwen build lo la, improve lo la, remet sa konfyans dan piblik. Be sa vin avek nou aksyon. So, ou krwar piblik napa konfyans dan sistenm, ki swa lapolis, ki swa NDEA, e se pour sa rezon ki keksoz i business as usual? Well, mon krwar byen, akoz parey mon dir, mwan ler mon koze, pa neseserman tou sa ki mon dir, oubyen tou sa ki mon ekrir, mon mete from my personal experience. Me mwan ler mon koze keksoz ki mon relate avek, ki'n ariv mwan, ki'n ariv enn mon pros, en zanmi, keksoz, ki ou vwar pour dir, be, i annan sa lapse, i annan sa breach dan confidentiality. I annan dimoun ki al koze. Ou vwar, ou pou raporte tel dimoun ki pe vole dan tel rezyon. Petet sa boug eventually i ganny atrape, i al fer son santans, what not, be ler i sorti, zour i pou zwenn ou pou dir ou li. Kontinyen anvey mwan ou. Like, ou vwar? Oubyen ou ganny bann mesaz, bann text messages, oubyen bann anonymous phone calls ki, be bezwen annan dimoun laba ki'n koze. Se, i pa bon pour nou pei, akoz nou pei bezwen nou tou pour nou ede sa lager. Lager drog i pa zis pour ANB. Avek lazans kot Dokter Herminie and so on i ete, i nou tou. Mwan, mon'n perdi manm fanmir akoz drog. Mon'n perdi zanmi. E mon annan fanmir, zanmi ki mon, is a matter of days pour tann zot maler. So, mwan osi mon santi mwan konsernen. Ou vwar? I problenm nou tou. Me selman mon dir ou, i telman sa ki i en biznes lucrative, i annan dimoun pe fer larzan avek, e sa bann trafiker, Escobar, what not, zot pe pey zot bann dimoun pour lenformasyon, e pa pe ede sa sitiasyon. E se lakoz parey mon dir, nou tro pti. Gustave, konman en sitwayen konsernen, ki ou pe ekspekte avek sa trwa brans gouvernman, zidisyer, legzekitif e lezislatif, pour kapab rezoud en pe sa bann problenm ki ou santi ou konsernen? Bon, par egzanp, si nou get lezislatif, OK? Lezislatif, zot la, zot ganny elekte par nou, lepep, zot reprezantan lepep, parey ganny dir. So, si ou pa pe sorti lo pedestal kot ou ete, akoz i annan bokou zot, i pa zis present batch la, i annan bann lezot avan, avan eleksyon, ler pe bezwen ou vot, pe bezwen ou sipor, zot vin kot ou, manman, ou war en sevyer devan ou. La, finalman, Msye Dofe pou kapab fer mon lavwa tande, Msye Dofe pou kapab met mon problenm devan, keksoz pou bouze. Once Msye Dofe i ariv dan sa sez, in fini swear in Lasanble dan sa sez, ou pa war Msye Dofe ditou, ou pa tann li ditou, cannot be reached telefonn, ekrir let, do whatever, pase dan loto, ou se, i pa war ou ditou. Si Lezislatif pa pe reste konekte ek zot pep, kot bokou soufrans i la anba li. Bann ki pe kriy pri lavi. Mon pa dir bann manm Lasanble i ganny peye en fortune. Tou dimoun i annan zot det. Me once ou ariv en nivo kot ou reveni en pti pe pli sa, ou tant pour dekonekte en pe la. Akoz ou lost dan ou, so bezwen, si ou pe reste konekte, toulezour ou pe zwenn sa manman, sa papa, sa zanfan ki pe soufer dan son fason. I pou ed ou sa dan ou travay. Ler ou dan ou Lasanble, dan Lezislatif, la ou kapab pe pas ou bann mosyon, vin ek bann, ler ou pe fer deba, met bann pwen. Prezan, Legzekitif i bezwen tande, akoz kan se keksoz ki Lasanble i diskit lo la, epi avoy kot Prezidan pour li assent or lezot keksoz. Me si pa pe sorti, ou war, sa pe sorti kot pep, Lezislatif, ariv anler Egzekitif. Nanryen pa pou bouze. Si toultan zis Gustave De Comarmond, Muriel Doffé, John Pierre Paul ki pe fer tapaz, sa bann boug i annan en problenm, bann boug. Akoz lamas pa fer problenm. I dan nou Seselwa sa. I ariv en ka, Facebook, manman, en minister en pei sa. Facebook i annan en kantite expert. Tou dimoun ki pa bon, pa bon, pa bon. Me personn pa pe, dernyerman mon konmans war bann pti mouvman. I annan i dir a fer lamars. Mwan zafer bloke, mon faver. I annan i fer lamars, ou fer keksoz byen. Fer ou lavwa tande, pas ou mesaz lo pti plakar, rod ou permisyon, enformen, rod ou notis permisyon, ou pas ou mesaz. Be annou fer li nou tou, annou koz en sel lavwa. Pa enn de ki pe fer tapaz, selman ou reste trankil. Akoz i paret ki zis sa enn de ki annan en problenm. Ou war? So, Zidisyer li osi, ki en lot brans, Zidisyer li pa kapab zis travay li lo li menm, izolasyon li. Pour dir, OK, mon pas tel santans, mon kondann tel dimoun, lot, lot, non. I annan, i travay dapre Lalwa li. OK? E Lalwa, mon sipoze, Lezislatif osi annan son rol, Egzekitif, zot tou asize avek kote AG's Office, laba ki fer bann Lalwa, zot ki, wi, prosecute dimoun and so on. Zot ki donn Zidisyer sa, the tools pour travay avek. Akoz annan ziz ki dir ou zot lanmen amare. Oubyen annan serten keksoz ki zot fer, ki zot annan en frame zot travay ladan, right? Be fodre en zefor nasyonal kot nou asiz, nou gete, OK, Sesel, an se moman, ki nou problenm? Ki priyorite la? Kriminalite. Nou bezwen get sa. Drog. OK? I annan lezot, parey mon dir. Me lezot, pa tro alarman. Annou reviz en kou bann Lalwa, bann pinisyon and so on, annou donn Lakour. Akoz parler nou blanm ziz. Me ziz i annan son liv, son paramet ki travay avek. Ou war? So, annou pa zwe bon boug, akoz ki mon war konmela, sa i toultan leka avek politisyen. Nou pe per pour upset lepep. Akoz mazin zot, be eleksyon pe vini la. Konnen bezwen fer sir ki ou pe fer, ki bann mezir, ki bann mosyon pe pase, akoz dimoun pe note. E dimoun pou pini ou kan eleksyon. Be nou pa pe mazin sa nou. Parey Prezidan Faure i dir ou, annou met, si nou pe les Sesel premye. OK? Sesel. Mon kontan Sesel, bon. Se mwan, se mon pti paviyon toultan. Mon pa zanmen kit dan lakour mwan. I la. Kan mon pe al fer en kestyon, mon dir, oh, Sesel. OK? Si nou les nou ganny dirize nou pei. OK? Annou bliye pour dir, wi, ziska pa vin popiler. Ou konnen? Ou pa vin popiler. Pa tou dimoun kapab fer plezir tou dimoun at the same time. Be si ou pe fer pour pei, let's go for it. So, annou asize, annou gete. Si annan Lalwa, si annan pinisyon ki fodre fer en referendum dan pei, let's go back to the people. Les dimoun koze. Si vin dir, wi, in ler pour nou entrodwir sa enn, in ler pour nou fer sa, annou fer, lepep. Wi, politisyen, lot, nou travay pa pour lepep, akoz lepep ki pe pey nou saler, parey zot toultan dir, mon larzan taks sa, mon larzan taks, OK. Annou met zot larzan taks sa into a good use, ki nou tou, nou kapab viv byen, dormi an pe osi dan nou lakaz. Eski ou krwar nou merit fer sort, nou merit fer retourn Lalwa touye Sesel? Bon, Msye Dofe, sa kestyon, konman en dimoun emosyonel, ou fristre avek sitiasyon par ler, ou dir, OK, sel fason, akoz mon'n al Dubai, mon'n al Malezi, mon pa'n al Endonezi, se mon'n lir bokou keksoz ki arive laba. E ta lezot pei ki i annan sa lalwa touye. Egzekisyon. Be it pour vol, be it pour drog. Sesel, mwan mon kapab fasilman dir, wi, annou reentrodwir. Akoz mwan, pour mwan, ou'n pran lavi, ou pa kapab, ou pe rezouir ou lavi ou. Ou'n pran lavi en pti zanfan. Ou'n pik li ou. Se akoz ou pe vin antre dan lakaz, pe vole, in war ou, per pa kapab idantifye ou, ou'n touy li. Be ki ou prezan pour nou pran ou, anvoy ou prizon. Ou kontinyen viv byen ou. Ou fanmir kontinyen vin war ou. Ou kontinyen war ou zanfan ou. E what about sa paran ki'n perdi sa zanfan? Ou konpran? Ki drwa? Dan en reaksyon koumsa, ou pou dir wi. Me, parey mon dir, ler nou pou get Sesel, nou en pti pei, 98, 97% katolik, nou, i pa ale ek nou. OK? Me si nou pa kapab, si i pa byen pour entrodwir lalwa touye, ki nou fer, pinisyon pli sever? Si ler nou dir life, parey nou tande deor, bann boug se pa ganny trwa, kat santans life. Ou konnen pour dir pa pe sorti li, i pou mor dan prizon. Me ki nou vwar isi, sa mon dir ou pa kapab blanm zidisyer. Petet i koumsa i ete. Ou tande in ganny life, fanmir like, oh, finalman, byen, in pran lavi mon fanmir, i osi ava laba prizon. Apre ou tande remisyon, ou tande sepa lot, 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 sa boug i pas, like, me entel in sorti. Selman mwan mon kontinyen al simityer, tou le semenn, pa met fler lo latonm mon fanmir. Ou pa krwar prizonnyen i merit ganny pardonnen ou? I annan. Mon annan kantite zanmi prizon, Msye Dofe. Mon annan kantite zanmi. Fodre dimoun, par egzanp, bann keksoz ki parler ki mwan mon dir, i pa anvlop tou dimoun li. E mon koz ek dimoun, ek bann dimoun travay prizon, par egzanp. Mon dir, be prizon, eski vreman i that bad, tou dimoun pa bon? Non, dimoun, non, en trantenn, petet en trantenn prizonnyen, bann ringleader, zot ki pe fer tou sa troub, prezan tou sa la i ganny en sel sa. I annan prizonnyen ki laba, good guys, zot fer zot fot. Nou bezwen konpran fot. Demen mwan osi mon kapab fer en fot, mon end up laba. Me selman ki mon fer ler mon laba? Eski mon arive pour dir mon fer fot, i en pinisyon mon gannyen, ler mon resorti, parey en kantite ki mon konnen, zot in sorti, in refer zot lavi, zanmen ou a dir si in deza prizon. Wi, i annan pe travay, zot in fer zot debout, parey sa size pe esper gouvernman rod en travay pour mwan. Wi, zot in al travay, zot pe travay. I annan ki mon sote, monte dan, oh, OK. Zot refer lavi, because zot poze. Sa i dir zot ganny letan laba pour think. Be i annan i zis ki par natir, zot zis anvi kit en problenm ek gouvernman, zis, konnen, they just rebellious. E zot ki pe fer larestan prizonnyen ganny sa move repitasyon. Ou war? Mon annan fanmir ki'n al fer prizon. Mon annan zanmi ki'n al, e mon al vizite prizon. Ou war? Gustave, ou travay, ou madanm i travay. Eski pri lavi i afekte zot, e dan ki fason? E ler ou konpar li avek bann ki ganny mwens ki zot, eski sa i en konsern pour ou? I en gro konsern, annefe, preske toulezour. Annefe, semenn pase osi, en madanm in vin war mwan, ki i montre mwan 5000 keksoz son saler, pi sa, pi mon kalkile, be mwan, parler konnen ou pe aste en keksoz, 6000 roupi, 7000 roupi, en item ki ou aste. Me la, vwala en madanm ki annan son zanfan, ki dir mwan ler li fini travay, dan sa 4 er keksoz, ki fatige, i al drese, weekend i pa kot li, i al fer lot, i al fer lot, son lakaz i pa ankor fini. Menm dir mwan, be vin gete, war, mon dir, mon konpran, akoz zistwar i parey dan serten lezot ankor. Wi. Pour mwan, i tous mwan. Wi. E sanmenm ki mon dir la kot lezislatif, devret pe fer plis akoz parler ou war i annan bann pwen, i annan bann pti kankan ki pa neseserman. Annou get sitiasyon Sesel. Nou pe travay pour Sesel, en sel lavwa. Get keksoz pe afekte Seselwa. Mon koz ek bann biznesmenn. Wi, par egzanp, bann dimoun ki annan take away. Mon koz ek zot. Se pa kapab fer 200, manze sa. Mwan i fer mwan lapenn, monte dan en take away, napa en pti 25 lot, lot. Msye, donn sa msye en bwat manze. Mon fer. Sirtou an vil, en. Parler mon donn de, trwa bwat, dimoun yo donn, yo OK. Mon frer pe rod en pe manze. Menm si mon annan en semiz la, petet mon ti war i san semiz, i pe touse petet, mon ti a tir mon semiz, mon ti a donn li, be mon manze. Mon konpran, i napa. Wi, i napa. I vin ek son pti gin larzan li. Ou ti war li pe balye deor, pe sey balye li, be pa ase pour ganny bwat manze. Bwat manze 60, 75, lot, lot. Me ki nou devret fer, se fer desann sa, ler nou pe dir pri lavi, mon pe dir bann komodite esansyel. Keksoz ki sitwayen i aste preske toulezour. Nou diri, nou lantiy, nou zonnyon, nou delwil. Pour nou kwi manze, nou basic necessities. Prezan, si nou le pour kapab compensate sa, annou fer monte lo lezot ki nou kapab do without. Nou servi, selman nou kapab do without. Ou war? Lontan ler mon ti travay, mon ti ankor travay, mon travay SMB. Mon travay STC. Mon pe ti fer bann legzersis, quarterly price review. Tou le 3 mwan, 4 mwan, ti fer. Prezidan Michel sa letan, mon rapel ti la, in anvoy lalis, nou dir Prezidan, OK, nou ariv lo la la. I gete bann item. Kot nou war nou pe break even la, i pou dir nou li. Al travay ankor lo la. Met en 25 sou laba, met selman sa bann la, son ponmdeter, son lot, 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 ki toulezour nou pe aste, fer desann. Ou konpran? So, ti annan en zefor pour seye. Be mon pa konnen, epi tou keksoz in, like, ouver, napa kontrol, ou pas la, i dir ou tel pri, pas lot bor, i preske parey, pas lot bor, petet ti en 5 sou, i, ou war? Mon pa konnen si sa i konmans ek gouvernman, petet, akoz bann taks, parey mon koz ek biznesmenn, dir ou, be si pa ti pe takse nou la, nou ti kapab vann sa sa pri, si pa ti pe sarz nou la, nou ti kapab vann sa pri. Si vre zot pou onnet, sa ki zot pe dir, si vreman i fer desann taks oubyen tir taks lo serten keksoz, zot pou vreman, i devret annan en body pe vey sa. Mon rapel mon ti travay tourizm, bann zafer lotelri, par egzanp. Zot ti ganny bann konsesyon. Tourizm, nou ti donn zot konsesyon pour zot lasanm, be pour pas dan lotel pour en burger 100 roupi. Konpran? E limonad 60 roupi. Gouvernman li pe fer zefor, i dir, OK, fer vini ou bann linen, ou bann, sepa, whatever, rido, sanz ou lasanmben. Be selman ou fer monte lot bor. Wi, i pa onnet. Me ler lepep ki pe servi sa servis i konplent, i pou dir, be gouvernman, pei ser. Wi. So, devret annan bann mekanizm an plas ki pe veye sa bann keksoz. Wi, be pri lavi dan sa pei i kontinyen ogmante e nou annan en problenm la kot dimoun pa le fer zanfan, akoz i koute pour fer en zanfan. So, ki ou krwar nou merit fer, ki ou krwar nou kapab fer, oubyen sa pei i ranpli avek zis kartel, e prezan nou war nou dan sa sitiasyon kot parey ou dir, pri lavi i kontinyen monte. E mwan, keksoz ki sirprann mwan, mon pa war STC, i annan advert zot pe pase, zot pa pe advertise the basic commodities, zot pe advertise en bann kafe pli ser ki annan, e i en liks ki nou pa bezwen. So, kote nou'n al mal? Be mon krwar, par egzanp, pa pe target STC, selman konman en legzanp, STC, parey mon dir ou, mon travay plizyer lannen laba. E sa letan, i ti landrwa kot ler dimoun in pas tou lezot landrwa keksoz i ser la, i dir ou, mon al STC. I ti garanti. Son pannyen, son trolley, petet pour 500 roupi la, ou ti pe ranpli de trolley. Plen sa. Me la, konmela, ou a dir dimoun petet al ek en pannyen, 500 roupi en pannyen. So, sa letan, nou ti pe stick lo bann keksoz, keksoz esansyel. Ti annan sa lalis la, la ki STC fer vini. STC i anchor sa bann pri li. Ou le, la, sa landrwa, swa i vann pli ser, sa i swa dimoun. Konman apel sa, lepok ti annan sa building Super Save anvil. Wi, bokou dimoun ler ti pas kot nou, konman ti fer so relasyon piblik. Msye, be ki mannyer pe vann sa, sa, sa? Laba, mon dir, al rod okenn landrwa. Mon ti ganny permisyon mon CEO sa letan, Msye Fel. Mon dir, al okenn landrwa, swa pli bon marse la. Mon dir, vin kot mwan ek sa keksoz, mon donn ou de. Apre, mon ti fer madanm Praslin en karton dile. Mon dir li, si ou al laba, pa dir mwan Super Save pli bon marse, mon dir, vin ek sa. Vin ek ou resi, mon donn ou en karton. Akoz sa lepok nou ti kapab safely, confidently, dir dimoun kot nou pli bon marse. Me mwan, si mon antre STC konmela, mon aste keksoz, e sa danze se STC pe pran serten keksoz from other suppliers. Wi, par egzanp, mon ti aste en blender. Mon ale, epi la mon ganny warranty from en lot businessman ki an deor sa. I met son bann blender, son bann lezot zafer elektronik ki la. I pa vin pri STC prezan. STC i aste, i son ti markup, i pri sa msye. Ou war? So, wi, parey nou tann Lasanble pe koz lo STC, pa neseserman dan sa angle ki devret, me STC i devret retourn sa landrwa kot li i anchor pri. Ki pri, i sipoze pli bon marse li. Ou war? Ou kapab dir, met ou pti markup plis, up to 30%, met ou whatever, lo lezot keksoz ki pa neseserman. Mon kapab do without en baked beans, mon kapab do without green peas, mon kapab kwi en stew without green peas, lot, lot. Me sa ki dimoun, annou mazin nou bann dimoun pli vilnerab, parey nou kontan koze. Bezwen sa diri, bezwen sa delwil, bezwen sa dile. Konnen bann keksoz esansyel, zonnyon, lot, lot, sa keep it down. Zot napa swa. Ou war? Akoz mon remarke, parey ou dir, ou a krwar i annan en kartel, akoz kan ou sorti anvil, ou a fer letour Glacis, pase partou. Bann pri, si i annan en diferans la, petet en 5 sou, 2 sou, ou krwar pour maske, ou a krwar i annan en sel enportater ki fer vini tou keksoz parey. Ou war? E zot koz ek kanmarad, si ou fer desann, zis fer desann en pti pe. Ansanm mon pa arete supply ou sa. Ou war? Me se pep, nou pos ki soufer pli. Gustave, ki lavenir ou war pour bann zanfan? Ben, pour mon bann zanfan, parey si mon pou get li konman mwan, OK? Pa pe azir selfish, me si mon pou swiv angle ou kestyon, mon zanfan. Mwan konman en papa, mwan Gustave, mwan mon sey rod mon fason pour debrouye. OK? Si nou saler, ou pa kapab dir saler pa ase, akoz kan se fa parler, ou tann dimoun dir saler pa ase, me ler ou gete, i annan lezot commitment. Ou war? Parey mon dir sa madanm ti vin war mwan, i annan son commitment, pe pey son loan lakaz, i annan lot, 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 lot. So saler i la li, depan nou commitment. Me mon pa asize pour fer zis saler. Tan ki lasante permet, lenerzi, mon fer lezot keksoz. Ou dimoun i konnen ta lezot keksoz, MC dan bann landrwa, mon, menm parey mon ti pe dyaloge, mon dir SBC, menm mon vin apoz zot, napa en pti plas mon kapab fer part-time presenting, lot, lot, lot. Mon pas partou pour loportinite, mon, tan ki mon annan letan. OK, 2 an madanm pa ti pe etidye, so mon ti annan andikap en pe, mon ti bezwen reste ek mon de zanfan, de pti zanfan. Me la kan in tournen, OK, Gustave, get back to work. I fatigan parler. Me sanmenm ki, epi li tou sa lot problenm ki ler ou pe debrouye, ou pe sey, se en bout ki pase, voup! Ou konpran? Wi, me selman Gustave, i annan dimoun ki son saler Sesel, ler i dir ou, ou per, ou demande ki mannyer i viv. I annan, lo sa pwen, Msye Dofe, i annan de fason get li. Wi, i annan dimoun zot saler i telman ba ki ou per rode ki mannyer i viv, me i annan dimoun osi zot saler, ler ou get, me ki mannyer i pe ganny sa kantite li? Wa? E sirtou parey mon dir ou, bann ki dan bann pozisyon kot pou fer en diferans. Mon fek pe koz sa, ti vin en joke annefe, mon pe koz sa, si sot fay ek en madanm, en mesye ki driver, en gro mesye dan lasosyete, i antre dan son gro loto, epi si kan mon dir, me, en zour, non, pa sa, ma day en kou dan gro loto, mon pa santi bos mwan osi. Prezan pe joke about it. Pe dir mwan, bon, ki nenport ler vini, ma donn en pti pasaz, ou a santi. Prezan pe dir madanm, mon dir, ou war problenm. Tan ki sa bann dimoun ki sipoze fer en diferans, parey si nou dir semen pa bon, bokou semen kase. Akoz sa bann dimoun pe mars dan bann gro loto ki pa santi bos zot. Bann dimoun ki ler nou pe dir zot voler, fodre fer keksoz about krim, kriminalite. Zot annan sekirite kot zot. So, si ou vreman pe dir ou konekte, ou care pour dimoun, mwan mon challenge zot. Mon'n dir plizyer fwa, reste en kou san sekirite. Mwan mon dir pour 6 mwan, mon konnen apre 2 zour pour call lapolis, anmenn mon sekirite. Zot a konn douler. Lontan ler nou ti dormi, ou tann toum lo lakaz. Sousou in zet en mang. Mon vire mon dormi. Ou tann dendeng deor, a, lisyen dan bin. Ou tann en keksoz i tonbe, a, ki fer en kwiyer, en lera dan lakwizin. Konmela tou ti tapaz, ou leve, Msye Dofe, pour al gete. Me pa i afekte prodiktivite travay sa, si tou lannwit mon'n sote. Ki mannyer pour travay byen pour prodwi pei? Ou see, se en domino effect. Wa, nou pa kapab vin dir dimoun pa pe prodwi, a, Seselwa i pares, pa i travay. Gete ki lakoz? E lakoz se nou soufrans, zot pa pe santi. Akoz zot dormi byen, nou annan bann boug arme deor. Zot pase lo tou semen akoz zot, either zot gro jeep, or bann loto ki ou pa santi, shock absorber i super strong. So, feel en kou parey. Pran en kou bistata. Nou a konn douler dimoun. Kit loto. Konman kit loto en kou pour en semenn, fer legzersis. Wa, petet Prezidan a dir, OK, nou, la nou pou donn en lord la, tou minis, tou lot, annou go back to the people. Annou viv en kou parey nou bann dimoun. La ou pou war keksoz i bouze, Msye Dofe. Parey bann semen, get byen bann serten semen lo Sesel. Isi, parey sirtou Mahé. Ou pase la, ki mannyer bann la pa ankor aranze sa? Me dan semen ou aranze la, ou find out, OK, sa pe al kot serten msye, serten madanm. I pa devret koumsa. Ou konpran? Gustave, mon dernyen kestyon. Ki ou ti a kontan dir nou bann dimoun dan lotorite ozordi? Wi, bann dimoun dan lotorite, mon ti a kontan dir zot pour dir, parler mon dezapwente ek zot. Ou war? Sirtou, mon pa pe zis zero in lo bann ki okip lord, lape, kriminalite and so on. Me sa i nou preokipasyon an se moman. Ou war, kot mon santi ki, mon pa konnen, mon pa konnen si lapolis son lanmen amare, zidisyer lanmen amare, lot, lot, me selman fodre nou fer keksoz nasyonal, nou asize, diskite, Sesel, nou annan en kriz, kriminalite, lot, lot, drog i ti deza la. OK? Drog i deza la, nou pe sey tackle li, me selman talk of town an se moman se kriminalite. Ou annan bann voler ki'n pli daring, kot parey mon dir, konman sa, ziska ou loto, konmsi, me ki lodas ou annan? Ou war? E mwan sa ki sagrin mwan, se sirtou parler ou war i annan serten dimoun ki pe pran pitye pour serten koreksyon ki voler i gannyen, serten pinisyon, wi, bann pe pran pitye. E parey mon toultan dir zot, annou pa bliy sa madanm Pointe, mon pa pou mansyonn non bann dimoun sa, annou pa bliy sa madanm Pointe Larue, sa vye madanm ki zot ti touf li ek zorye, E mon ti travay ek son manman kot tourism sa letan, e sa zour ler ti ganny sa news. Mon ti war son fiy mannyer ti ganny afekte. Annou pa bliye sa madanm laba Baie Lazare dan son lakaz. Annou pa bliye sa msye laba Anse Fort. Annou pa bliye sa koup anler La Misère. Tou sa la in perdi lavi, in ganny touye ek voler. Ti bann dimoun ki ti kapab debat zot lekor, defann zot lekor, ti bann dimoun aze. Ki mannyer ou pou pran pitye prezan ler en sitwayen fristre, i kapab gard, i kapab whatever. Akoz gard osi parey i fristre ek en voler. Sirtou si ou en career criminal. I dan nou imen. Mon pou les en boug an son mo. Ou a ganny en koreksyon, anfen, akoz si mon sa travay pou met ou devan lalwa, epi ou pase apre en semenn, mannyer ou ete. Ou konpran? Imen sa. Wi, pa byen. Pou get en frer pe ganny bate, pou get en ser pe ganny bate, lot, lot. Be, kan nou pou dir enough is enough? I pa merite menm, akoz i dan minot, i pe ganny en koreksyon pa byen. Me pa dir, annou mazin sa bann paran, granparan ki ti zis lo lili, pa kapab fer nanryen, still in ganny touye. Ti byen sa? Ki mesaz nou pase ek voler? Ou konpran, Msye Dofe? Fodre nou get keksoz, i annan keksoz, wi, ki pa byen. Me parler nou bezwen fer mesaz kler. Enough is enough. E lotorite fodre konpran sa. Pa mon dir, si zot aksepte sa challenge, konekte ek dimoun, wi, feel nou soufrans. Twa ki ensekirite, pa pran sekirite. En semenn oubyen en mwa, de mwa. Gete mannyer i santi. Wi, gete how it feels like pou viv koumsa. Leve tou lannwit, tou ti tapaz ou pe sote. E ki pou arive sa? Ou annan en pep ki pa pe dormi byen, ou fanmir pou konmans touy fanmir prezan. Pa aksidan sa. Wi? Mon mezir ki mon'n pran personnelman, mon pe dir ou, ler mon koze, mon santi. Mon annan baraz mon bezwen mete dan mon landrwa pou anpes mon zanfan, petet aswar, desann anba par egzanp. Pa zis sleepwalk, me petet dir al anba. Me nou tou anler, mon konnen la i sa landrwa la i secure. Pa ganny zour mon antann en tapaz, mon konnen pou dir mon zanfan, be madanm ki desann, al bwar en pe delo dan fridge, mon pou desann, whatever keksoz ki mon annan, mon pa al fer zot dimal pou krwar voler ki'n antre. Konnen dimoun i agitated prezan. Se en pti tapaz ou sote. Ou war, la ou nepli get dan ou lakaz la. Bezwen prezan get deor, loto i ankor la. Me kisisa? Ki ou drwa? Ki ou drwa? Voler pa en pete a. Nou pa kapab dir, a, voler la, dan tou sosyete i annan voler. Me ki nou fer? Ki nou fer? Ase kill back? Ferm lakaz, nou ariv 6 er? Ranpli nou lakaz burglar bars? Nou war ankor trazedi ki'n arive ek burglar bars. Sa fanmir ti anvi met burglar bars dan son lakaz? Oke? Nou war manman ek zanfan ki'n perdi lavi akoz burglar bars dan lakaz. E nou ankor still pe mete akoz nou bezwen mete. Eski nou lespri safe? Wi? Si ariv en dife dan lakaz, ler ou a dir ou a kit en laport lib, nou war ki'n arive ek laport lib. I annan dimoun ki'n perdi lavi akoz voler ti servi sanmenm sa laport pour zot antre al touy zot viktim. Zot konnen sa se laport, napa burglar bars sa, kwa dimoun in kite pour li, si ariv en dife pour li sove. So ki nou fer ek voler? Wi? I annan, parey mon dir, i en fot. Ou ganny tante, la sa ou pran. Me zot demann dimoun ki parey nou dir antre sorti. E nou tande dan news report, antre sorti. Ou still pran pitye, akoz i pa ankor pas kot ou. Ou pa ankor konn douler, ou antre kot ou, tou zafer in ganny vole. Ou antre kot ou, ou manman, ou papa ater, in ganny trangle, in ganny pike, or whatever in arive. La ou mont lo Facebook, zot vre. Gustave ti byen dir, Msye Dofe ti byen dir, zot vre. Wa sa mon dir, annou fer sel la, i en problenm, annou dir i en problenm. Pa ler pour pran senpati la. Senpati, i pour sa, parey mon dir, sa bann dimoun ki pa pe kapab make ends meet. Sa pti zanfan ki al lekol san en goute, annou rode ki lakoz. Konpran? E prizon, si ou permet mwan en dernyen pwen, prizon, i devret retourn en prizon. Kan mon parle demen, mon. Be i a donn mwan sa sans pour Gustave ou'n fer en fot. Ki ler mon sorti, parey mon dir, ler ou sorti sa baro mon tann poze la, ou vir deryer, ou a dir, bot mon serman landrwa ankor. Pa ou pou sorti, pou debout. I a zwenn, petet dan 6 mwan, mon a tourn ankor, nou a zwenn, en. Sa mon krwar ki merite an se moman. Ha? Ou donn prizon. I akoz ler ou andan, ou sipoze pa pe enjoy sa ki ou gannyen deor. Ou ti annan sans deor. Ha? Ou pe ganny televizyon, ou pe get ou fim, lot, lot. Sa ler deor, ou get dipam, ou get kot ou. Ou annan studio, ou annan sepa ki lot, lot. Manze sepa ki kalite, pa dir pa donn ou manze. Basic manze. Ou ganny ou diri, ou pwason, lot, lot. Me ler ou pe manze, manze, sa, mon ti dan lakour, manmi ti pe fer sa pour mwan, mon madanm ti fer sa pour mwan. Konmsi fer nou santi pour dir nou pe ganny pini, Msye Dofe. Ou konpran? Mon pa pe dir pa tret dimoun byen, mon tret byen. Selman mon santi prizon, nou pe met lanfaz. Donn li the basic, pa met li dan five star hotel. Se sa. Mon dezapwente, mon tann plis lo reabilitasyon, olye sa pinisyon. Ou konpran? Prizonnyen, dimoun ki al fer son letan, mon dir, i annan bokou ki'n al fer letan, in sorti, fantastik. Model pour sosyete. Al dir dan ou, ou'n anvi sa sanzman. Me sa bann ki antre, sorti, antre, sorti, antre. Ou kontinyen, me devret annan en lot wing, en lot landrwa ki, ou konnen? Petet la i a santi pour zot vre, mon pe ganny deny sa, mon pe, i a kapab ede. Me la i fasil. Wi, i annan ki pa byen ek fanmir, lot, zot landrwa se Montagne Posée, zot pli eze laba. Wi? Me tousala, i annan bokou, akoz letan pa permet, i annan pa mon dir bokou problenm ki mwan mon santi, sa ki pe kontribye pour nou sitiasyon, akoz ler nou fer fot, nou pa santi nou pe ganny pini. Par kont, i annan ki dir mwan, be what about sa bann dan biro? Bann pe tande bann ki vol milyon, ki vol lot. Se en lot zafer sa, zot annan pinisyon dan en lot fason. Bann ki pe vol milyon, pe vol larzan Leta dan biro. I pa pe pik ou pour pran larzan li. I pa vin touy ou manman, pe touf ou granmanman pour li pran larzan li. Ou konpran? I annan lot fason ki ganny deal avek, i perdi son travay, i al, nou pa kapab konpare, be nou problenm, nou Seselwa, nou met tou ansanm nou. Nou anvi pran pitye pour en kriminel, nou konmans, be sa i pa ti vole, pa nou'n tande sa in vol milyon. I en lot zafer sa. Nou, nou pe koz kriminel ki antre, so daring, pour pran ou lavi. OK? Pran ou lavi pour en 50 roupi. Pran ou lavi pour en ti laliny drog. Pran, al kraz ou loto, vol ou loto, sa koz i anvi, ay, ki sa? Wi? So let's, annou debout konman Seselwa, annou mazin Sesel. Fer parey mwan. Tou dimoun, mon annan en pe mon ti paviyon, Foreign Affairs, mon krwar i vann oubyen donnen. Si nou tou nou mars ek en ti paviyon la. Annou les nou tou nou aksyon toulezour ganny gide ki nou en Seselwa. Akoz mon fer sa? Pour Sesel. Pa pour mwan. Mersi, mersi bokou pour partisip avek nou. Mersi. Vwala, sete Tête à Tête avek Gustave de Comarmond. Mersi bokou. Randevou semenn prosenn.